Guys, pabalik na sila. Ayan nila maligo eh. Ayan guys. Ito na. Guys, bawi na sila. Ayan nila magkuhan eh. Naligong-ligo sila eh. Kapag yan ko nagkuhan. Magdadaralagan. Oh. Yan, doon ka man barako ma. Yan sila guys, naligo na. Yan. So. Yan. Tuwang-tuwa sila eh. Ayun sila. Tingnan niyo yung view. Sikat ng araw. May kalabaw. Hindi lang nakikita eh. Ginta ko sa siya na pato. Biasan. Yan sana daw. Arakan so. Ito manggut. Nalaw yan. Minutes lang.